9. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Fadzakir fama anta bini'mati rabbika bikahinin wala majnun. Am yaquluna sya'irun natarabbasu bihi raibal manun. Qul tarabbasu fa inni ma'akum minal mutarabbisin. Sampaikanlah peringatan, yakni merujuk kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fama anta bini'mati rabbika bikahinin wala majnun. Bukanlah engkau, wahai Rasulullah Muhammad, ke atas nikmat yang diberikan oleh Tuhanmu kepadamu, kenabian, mukjizah, Al-Quran. Dengan pemberian itu engkau bukanlah kahin, bomoh, atau majnun, atau gila. Am yaquluna syairun natarabbasu bihi raibal manun. Adakah mereka menuduh kepadamu, mengatakan engkau seorang penyair, dan mereka menunggu-nunggu kematianmu? Qul tarabbasu fa inni ma'akum minal mutarabbisin. Katakan kepada mereka yang menunggu kematianmu, tunggu kematian saya, sama-sama kita menunggu. Tuduhan yang dilemparkan oleh kaum musyrikin kepada baginda Rasulullah bercanggah satu dengan yang lain. Ada yang mengatakan Nabi ini gila. Ada yang mengatakan Nabi ini kena rasuk jin. Ada yang mengatakan Nabi ini penyair. Ada yang mengatakan Nabi ini penyihir. Ada yang mengatakan Nabi ini pendusta. Ada yang mengatakan Nabi ini pembawa dongeng. Falhasil banyaknya tuduhan-tuduhan yang berbeda-beda satu dengan yang lain antara kaum musyrikin yang menuduh kepada baginda Rasulullah, menunjukkan ketidaksepakatan mereka untuk mengetahui hakikat yang ada pada Rasulullah SAW. Sehingga tuduhan mereka yang dilemparkan kepada baginda Rasulullah menerangkan dan menjelaskan kalau mereka ini tak tahu, kalau mereka tak punya bukti bahwa apa yang dibawa oleh Rasulullah SAW itu perkara yang tidak benar. Orang kalau tidak punya bukti yang kukuh, dia main hentam saja kepada siapa yang dia yang nak tuduh. Kalau tak ada bukti, akan tuduh sembrono macam itu. Oleh sebab itu masing-masing ini penyihir, kata orang yang dia rasanya ini tuduhan yang paling tepat, sihir lah ini. Yang lain pula penyair, yang lain pula bomoh. Jadi mereka tidak punya asas, sehingga tuduhan yang dilemparkan pun juga tuduhan yang berbeza-beza satu dengan yang lain. Tujuan daripada lemparan dan yang dilakukan oleh mereka kaum musyrikin kepada baginda Rasulullah adalah tanfirun nas. Tanfirun nas maksudnya supaya orang menjauhkan daripada baginda Rasulullah, supaya orang tak dengar Rasulullah SAW punya dakwah. Ketika berada di Mekah, Abu Jahal, Abu Lahab mengikuti kemana baginda Rasulullah pergi berdakwah. Bila ada orang datang musim haji daripada luar kota Mekah, kemudian mereka duduk berkumpul satu daripada dengan yang lain, maka Nabi singgah dan minta izin, boleh saya duduk sekejap sesaat untuk menyampaikan kepada kamu sesuatu? Mereka dipersilahkan, silahkan. Maka Nabi duduk dengan mereka dan Nabi dakwah, bacakan ayat-ayat Al-Quranul Karim. Setelah itu Nabi pergi, karena tujuannya menyampaikan. Mereka mendengar, terpegun dengan penyampaian baginda Rasulullah. Abu Lahab atau Abu Jahal akan datang ke halaqah itu, kepada orang kumpul-kumpul itu, mengatakan, kamu jangan dengar apa dia cakap tadi, dia itu tidak waras, dia itu anak saudara aku. Jadi tuduhan seperti ini adalah untuk
menjadikan orang lain tidak beriman kepada Nabi, menjauhkan daripada Nabi, sehingga dengan dilabelkan dengan label-label tertentu, yang label itu tidak baik, adalah tujuannya supaya orang tidak mendekati kepada baginda Rasulullah. Bila orang dituduh umpamanya ini pencuri umpamanya, maka orang tak mau mendekat kepada dia, berkawan, nanti kena orang pun kawan bukan pencuri jadi pencuri juga. Ini namanya killing of character. Dibunuh karakternya orang itu supaya tidak punya pengikut, supaya tak ada orang yang mau dengar. Kalau dikatakan oh ini orang tidak waras, nah, kalau kita jumpa dengan orang tidak waras, kemudian dia bercakap, kita dengar atau tidak? Kita tak dengar, namanya orang gila. Tujuan kaum musyrikin ingin menjadikan orang itu lari daripada baginda Rasulullah SAW. Sementara Nabi membawa Al-Quranul Karim yang begitu menakjubkan. Nabi SAW membacakan ayat-ayat yang penuh dengan i'jaz, mu'jizah, pada lafaznya, pada maknanya, pada susunan kalimatnya, pada susunan ayatnya, yang itu menjadikan orang itu boleh terpegun kalau mendengarkan baginda membaca Al-Quranul Karim. Maka dituduh yang bukan-bukan, maka dijawab oleh Allah Subhanahu wa taala, fadzakir, terus sampaikan peringatan. Tugas kamu menyampaikan peringatan. Fama anta bi ni'mati rabbika bikahinin wala majnun. Engkau dengan apa yang kau sampaikan daripada wahyu, Al-Quran, mukjizah yang diberikan oleh Allah kepada engkau, bukanlah engkau seperti apa yang mereka kata, mengatakan bomoh, mengatakan tidak waras, mengatakan kena jin. Biar mereka cakap seperti itu. Wasbir ala ma yaquluna wahjurhum hajran jamila. Wasbir ala ma yaquluna wahjurhum hajran jamila. Sabarlah engkau wahai Rasulullah Muhammad ke atas apa mereka kata. Wahjurhum hajran jamila, dan tinggalkan, jangan pedulikan. Di sini kita belajar bagaimana berhadapan dengan orang kalau tidak suka kepada kita, yang mereka memaki, mereka mencerca, berusaha untuk menghentikan gerak dakwah yang kita lakukan. Maka dalam hal ini kita tidak boleh terpengaruh dengan makian orang. Kita tidak boleh terpengaruh dengan celaan orang. Selagi kita berada dalam landasan yang benar, janganlah ada apapun yang menghalang kita untuk terus berjalan dalam kebenaran walaupun banyak rintangan. Kata Allah Subhanahu wa taala, fadzakir, terus sampaikan peringatan. Kamu jangan peduli nak kata apa kepada kamu. Yani ignore apa mereka punya cakap. Fadzakir, terus jalan kau sampaikan peringatan. Oleh sebab itu Nabi SAW walaupun diikuti, walaupun diganggu, walaupun disakiti, walaupun dihalang, tidak pernah beliau berhenti dalam berdakwah. Semangatnya semakin berkobar membara, sehingga beliau mengatakan, wallahi ya'am law wada'u syamsa fi yamini wal qamar fi yasari ala an atruka hadzal amra ma taraktuhu hatta yudhhirahu Allahu aw ahlika dunahu. Pak Cik dia mengatakan kepada Abu Talib, ketika di offer macam-macam, di offer harta, di offer tahta, di offer macam-macam, dengan balasan berhenti dalam berdakwah. Beliau enggan untuk menerima semua itu. Bukanlah harta lebih berharga daripada nilai dakwah. Bukanlah tahta lebih baik berbandingkan kepada apa yang disediakan oleh Allah kepada orang yang menyebarkan agamanya Allah Subhanahu wa taala. Maka semua ditolak, karena yang lebih berharga itu adalah apa yang dijanjikan oleh Allah kepada baginda Rasulullah, lebih daripada apa yang dijanjikan oleh kaum Quraisy kepada baginda Rasulullah SAW. Wallahi ya'am, kalau mereka boleh meletakkan matahari tangan kanan aku dan bulan tangan kiri aku untuk aku berhenti, aku tak akan berhenti. Sehingga aku berjaya, sehingga Allah jayakan dakwah ini, atau aku mati dalam memperjuangkan dakwah ini. Prinsip yang ada kepada pendakwah, tidak boleh putus asa karena rintangan, tidak boleh give up karena banyaknya cobaan, dan tidak boleh berhenti karena adanya rintangan. Fadzakir fama anta bi ni'mati rabbika bikahinin wala majnun. Ini mereka tuduh Nabi bomoh. Kemudian ada orang tuduh Nabi tidak waras.
Atau am yaquluna syairun natarabbasu bihi raibal manun, atau mereka mengatakan oh ini syair, penyair lah ini. Dikatakan baginda Rasulullah SAW penyair disebabkan oleh karena Al-Quran yang dibawa oleh Nabi itu memiliki nilai sastra yang begitu tinggi, sehingga para penyair pun juga tidak boleh mengalahkan sastra yang ada pada Al-Quran. Walihada kata siapa namanya Al-Walid ibn Al-Mughirah ketika dibacakan ayat-ayat Al-Quranul Karim, Al-Walid itu daripada badannya segak macam ni, dia tunduk macam ni, mendengarkan indahnya Al-Quran yang dibaca oleh Rasulullah SAW. Dan kaum musyrikin satu dengan yang lain itu bila mendengar bacaan Al-Quran yang dibaca oleh Nabi, mereka bersembunyi senyap-senyap untuk mendengarkan bacaan Al-Quran yang dibaca oleh Nabi di waktu malam. Jadi kalau Nabi baca Quran di rumahnya di Mekah, orang-orang musyrik itu bersembunyi di belakang dinding rumah Nabi untuk mendengarkan bacaan Al-Quran, sebab mereka melihat indahnya sastra yang ada pada Al-Quranul Karim. Sampai satu dengan yang lain terserempak. Daripada mana kamu? Sama-sama datang untuk mendengarkan bacaan Al-Quranul Karim. Walaupun memusuhi kepada baginda Rasulullah, tapi mendengarkan akan Al-Quranul Karim. Oleh sebab itu dikatakan penyihir atau dikatakan bomoh, disebabkan ramai orang yang mendengar Al-Quran, terpengaruh dengan Al-Quran, beriman kepada Rasulullah. Maka mereka mengatakan ini Rasulullah, Nabi ini atau Muhammad ini adalah penyihir. Dia bomoh, maksudnya boleh mengubah akidah orang, boleh merubah cara berfikirnya orang. Maka mereka tuduh, seperti mana kalau penyihir itu boleh merubahkan tali dinampak macam ular dan macam-macam, maka Nabi yang berjaya untuk mengubah hati manusia daripada kufur kepada iman dituduh sebagai seorang penyihir atau seorang bomoh. Faham dong? Jadi dituduhnya sebagai bomoh atau penyihir karena beliau sentiasa berjaya mempengaruhi orang untuk beriman kepada Allah. Dikatakan penyair karena Al-Quran yang dibawa oleh Nabi memiliki nilai sastra yang tinggi. Dan Al-Quranul Karim ketika turun firman Allah Subhanahu wa taala, Ar-Rahman 'allamal Qur'an khalaqal insan 'allamahul bayan, sampai akhirnya diletakkan di hadapan, digantung di kawasan Ka'bah. Katanya siapa yang boleh mendatangkan yang lebih indah daripada ini, maka diletakkan di tempat itu sebagai simbol, ini yang terbaik, kalimat terbaik, sastra terbaik. Dan orang-orang Arab dahulu kebanggaan mereka adalah kepada nilai sastra pada bahasa. Al-Quran memiliki mukjizah pada sastranya, pada lafaznya, pada maknanya, pada urutan suratnya dan urutan ayatnya. Semua adalah i'jaz, mukjizah yang luar biasa bagi mereka yang mahu bertafakkur. Namun demikian Allah Subhanahu wa taala mengatakan kepada baginda Rasulullah, "Wa ma 'allamnahu syi'ra wa ma yanbaghi lah." Kami tidak ajarkan kepada Rasulullah Muhammad syair, dan tak sepatutnya pun dia belajar syair, karena yang ada kepada Nabi lebih baik daripada syair, yaitu Quran. Untuk apa belajar syair kalau Quran yang ada pada Nabi lebih baik, lebih indah, lebih agung daripada syair itu sendiri. Dan Al-Quranul Karim mencabar kepada para penyair untuk mendatangkan seperti Al-Quran pada 10 surat. Coba datangkan seperti Quran 10 surat. Tak boleh. Oke, 10 ayat. Tak boleh juga. 1 ayat. Tak boleh juga. Panggil engkau punya sastrawan, ahli sastra. Kalaupun bergabung antara jin dan juga manusia, ahli sastra daripada jin atau ahli sastra daripada manusia, pikir, buat 1 ayat yang lebih indah daripada Al-Quran, maka mereka tidak mampu untuk mendatangkannya. Dicabar oleh Allah dalam Al-Quran.
menunjukkan bahwasanya Al-Quran bukan buatan manusia. Sebab semua manusia dicabar. Ayo, kalau kamu tuduh ini Quran buatannya Muhammad, syairnya Muhammad, nah, coba datangkan yang lebih indah daripada syairnya Muhammad ini walaupun satu ayat. Ternyata mereka tak boleh. Berarti ini bukan kata-katanya Muhammad. Ini kata-katanya Allah, karena Nabi tidak mengaku itu kata-katanya Nabi. Ini adalah firman-Nya Allah Subhanahu wa taala. Saya hanya menyampaikan, yakni Nabi Muhammad mengatakan, saya hanya menyampaikan. Ya kan? Qul innama ana basyarum mithlukum yuha ilayya. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Am yaquluna sya'irun. Adakah mereka juga mengatakan kalau Rasulullah ini penyair karena keindahan Al-Quran yang dibaca oleh Nabi SAW yang tidak boleh dikalahkan oleh mana-mana sastrawan yang lain. Jadi macam mana kita nak melawan kepada Nabi ini yang membawa Al-Quran yang dituduh sebagai syair? Baik kita tunggu dia mati saja katanya. Nah, tak ada cara untuk nak membunuh Rasulullah SAW walaupun ada usaha yang mereka lakukan. Ya kan, dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang tipu muslihat kaum musyrikin yang ingin membunuh kepada Rasulullah. Katanya, baik kita tangkap saja Muhammad ini, lepas itu kita ikat dan kita penjarakan supaya dia tak keluar kemana-mana untuk menyampaikan itu kata-katanya itu. Ingin memenjarakan Nabi, ingin diikat, tujuannya untuk tidak berdakwah. Katanya jangan. Kalau diikat nanti dia punya family daripada Bani Hashim akan keluarkan dia. Dan kita tak akan bergaduh dengan Bani Hashim, sama-sama daripada Quraisy. Katanya kalau begitu kita tangkap dan kita pulaukan dia. Tangkap, bawa pergi jauh. Campak di situ. Supaya tak mengganggu keharmonian kita di Mekah. Kita dah elok-elok dah. Kita dulu baik, saling kenal dan tak ada gaduh. Sekarang kita sudah berselisih. Dia sudah rendahkan Tuhan kita. Silaturahim sudah mulai renggang gara-gara Muhammad. Baik, ini kita tangkap Muhammad, kita campakkan jauh supaya kita kembali harmoni. Dijawab oleh yang lain, kalau kamu campakkan dia ke tempat lain, kamu tak tengok ke kata-katanya yang indah yang boleh mempengaruhi kepada orang. Nanti di tempat itu yang kau buang dia akan pengaruhi orang-orang di situ. Dia akan pimpin tentera merangi kepada engkau. Kalau begitu kita bunuh saja. Ya kan? Wa idh yamkuru bikal ladzina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Nak penjarakan, nak pulaukan, ujung-ujungnya pun ingin membunuh. Apa tujuan daripada semua itu? Ingin memenjarakan, ingin dipulaukan, dihalau daripada negeri kelahirannya, ingin membunuh. Apa harganya daripada perancangan mereka itu? Harganya adalah menghalang dakwah tersebar. Yang mereka ingin capai supaya agama tidak tersebar. Sebab bertentangan dengan agama yang ikut hawa nafsu mereka. Maslahah kepentingan mereka akan tercabar dengan agama Nabi Muhammad SAW. Nabi mengajak kita berlaku adil, mereka mengajak untuk berbuat zalim. Nabi mengatakan bahwasanya semua manusia ini sama di sisi Allah, yang termulia adalah orang-orang bertakwa. Mereka pakai hukum kasta. Nabi mengajak manusia untuk menuhankan Tuhan yang satu, yang lain bukan Tuhan. Bertentangan dengan agama mereka, mereka mengatakan ada Tuhan hujan, Tuhan rezeki, ada Tuhan macam-macam. Faham tak? Kalau Abu Jahal, Amr bin Hisham ditanya oleh salah seorang, kalau unasyidukallah, kalau aku tanya dengan engkau sejujur-jujurnya, demi Allah aku nak tanya dengan engkau jawaban yang jujur, menginginkan jawaban yang jujur. Adakah Muhammad itu berdusta? Kata Abu Jahal mengatakan tidak.
Lalu kalau dia tak kalau kamu tahu, kamu yakin dia tidak berdusta, kenapa kamu perangi sama dia? Kenapa tidak beriman? Katanya kita dahulu dengan Bani Hashim saling bersaing. Apa dia buat, kita buat. Dia bagi makan orang, kita bagi makan orang. Dia buat sesuatu untuk Ka'bah, kita buat sesuatu untuk Ka'bah. Tapi ketika ada daripada Bani Hashim mendakwa menjadi Rasul, kita tak boleh mendakwa jadi Rasul sepertinya. Maka kita musuh dengan dia. Sebab persaingan, hasad, dengki. Walaupun tahu kalau Nabi itu benar. Mereka berusaha untuk membunuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Am yaquluna sya'irun natarabbasu bihi raibal manun. Berapa kali Nabi itu diancam untuk dibunuh dan ada upaya-upaya yang dilakukan untuk membunuh Rasulullah. Digali jurang supaya Nabi masuk dalam. Akhirnya yang menggali jurang dia yang masuk. Yang tolong dia adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada laluan yang selalu Nabi lalu di lorong itu. Di laluan itu digali jurang, tutup. Supaya Nabi kalau masuk dalam. Ternyata orang yang menggali dia lupa, dia lalu situ, dia masuk. Nabi lalu kemudian, Nabi yang tolong dia jatuh. Katanya, siapa yang gali lubang nih? Padahal dia sendiri yang buat. Faham dong? Masa hijrah, kan itu ada 10 orang yang sedang standby di hadapan rumah Nabi untuk memukul satu kali pukulan dengan 10 orang agar supaya Bani Hashim tidak boleh menuntut darah Nabi dengan 10 orang. Dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala, tak berlaku. Suraqah yang mengejar Nabi ketika hijrah dengan kudanya, dia ditelan oleh bumi kaki kuda itu, tidak berjaya untuk membunuh kepada Nabi. Diracun oleh seorang Yahudi pada daging yang dihidangkan kepada Nabi untuk membunuh kepada Nabi. Ketika pergi ke perkampungan Yahudi, Bani Nadir, mereka merancang untuk menjatuhkan batu besar pada atas rumahnya supaya kena kepada kepala Nabi dan mati. Tidak berjaya. Jadi lebih daripada sekali Nabi itu dirancang untuk dibunuh. Wallahu ya'simuka minan nas, tapi dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Demikian Allah Subhanahu wa taala menjaga nabinya. Am yaquluna sya'irun natarabbasu bihi raibal manun. Adakah mereka mengatakan bahwasanya Rasulullah adalah seorang penyair, kita tunggu kematiannya, pasal mereka tak mampu untuk bunuh kepada Rasulullah. Qul tarabbasu, ya, kau nak tunggu dia mati? Oke, tunggu. Fa inni ma'akum minal mutarabbisin. Kita pun nak tengok juga. Kata Allah Subhanahu wa taala, apa yang akan terjadi kalau dia mati dan apa yang akan terjadi kalau kamu yang mati. Yang mati bukan Rasulullah saja. Yang menginginkan Nabi mati, dia pun mati juga. Permasalahannya apa setelah kematian? Di mana posisi Nabi setelah kematian? Di mana posisi orang-orang yang ingin Nabi mati ketika dia dibangkitkan nanti? Kalimat ini adalah lebih kepada peringatan dan ancaman serta memperli kepada orang-orang yang menginginkan kematian Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan perlindungan yang diberikan oleh Allah kepada baginda Rasulullah. Qul tarabbasu fa inni ma'akum minal mutarabbisin. Am ta'muruhum ahlamuhum bihada am hum qaumun taghun. Adakah yang menyuruh mereka ini, yakni menyuruh orang-orang Quraisy untuk orang-orang musyrik yang menuduh bukan-bukan kepada Nabi, adakah yang menyuruh mereka itu akal fikiran mereka, hawa nafsu mereka, ataupun orang-orang yang diketuakan oleh mereka? Adakah mereka bercakap itu semua hanya dengan akal sahaja tanpa berfikir dengan hati nurani? Adakah mereka bercakap tanpa ada bukti? Amhum qaumun taghun. Ataukah mereka ini orang yang melampau? Kalau mereka berbicara atas dasar akal, dan akal itu akal yang waras, macam mana orang lahir di Mekah? Lahirnya di Mekah itu hidup di tengah-tengah orang Mekah. Orang Mekah pun juga kenal kepada insan ini,
lahirnya di Mekah, membesar di Mekah, orang-orang Mekah pun kenal. Dikenali di Mekah sebagai seorang yang baik, seorang yang berakhlak, seorang yang jujur, sehingga dipanggil dengan gelaran Al-Amin. Sebab orang yang baik. Maka ketika dia mengatakan saya adalah utusan dari Allah Subhanahu wa taala, yang dikatakan kalau kata siapa namanya, kata Hercules ketika bertemu dengan Abu Sufyan, sebelum Abu Sufyan masuk Islam, katanya, adakah dia seorang berdusta? Kan, sebelum ini dikenali sebagai seorang pendusta atau yang merepek. Katanya dia justru digelari sebagai seorang yang jujur, Al-Amin. Kata Hercules mengatakan, kalau dia digelari sebagai seorang yang jujur sebelum dia mendakwa sebagai nabi, jujur kepada manusia. Kalau kepada manusia jujur, tak akan kepada Tuhan dia tak jujur. Sementara untuk kita jujur kepada Tuhan lebih utama berbandingkan jujur kepada manusia. Kalau dah jujur dengan manusia, confirm dia jujur kepada Tuhan. Oleh sebab itu, mereka tak punya bukti, orang-orang Quraisy atau kaum musyrik, untuk menuduh Nabi yang bukan-bukan. Nak dikatakan dia penyair, mula daripada kecil sampai menjadi Nabi, tak pernah belajar dengan seorang penyair pun. Dan tidak ada syair-syair yang dikeluarkan oleh Nabi selama 40 tahun. Sementara tidak mungkin orang hidup selama 40 tahun tidak ada background tentang syair, umur 40 tahun langsung jadi yang mengerti segala-galanya dalam syair. Berapa ramai orang yang hidup di zaman itu, tak sampai umur 40 tahun pun, seorang penyair yang handal, seorang penyair yang hebat. Nabi hanya dikenali sebagai seorang yang jujur, dan tidak pernah dikenali sebagai seorang penyair sebelum diangkat menjadi Nabi. Bermakna tak pernah belajar syair pun. Macam mana tuduhan itu boleh dilemparkan tanpa ada bukti? Oleh sebab itu dikatakan, kalau akan berpikir dengan akal pikiran yang waras, ini orang hidup di tengah-tengah kamu, macam mana kamu tuduh yang bukan-bukan? Amhum qaumun taghun, atau kamu adalah orang-orang yang melampau, yakni yang menuduh Nabi tanpa ada bukti. Am yaquluna taqawwala bal la yu'minun. Adakah mereka juga menuduh taqawwalah, ini Nabi buat-buat, ini Muhammad ini buat-buat kata-kata ini, dia menipu, dia bikin ayat-ayat ini. Ini hasil renungannya. Am yaquluna taqawwalah bal la yu'minun. Hakikatnya mereka adalah tertutup hatinya daripada iman. Jika hati ini sudah tertutup daripada sesuatu, apa saja yang dilihat pada sesuatu itu akan ditolak. Kata pepatah mengatakan, wa ainur ridha an kulli aibin kalilatun wa ainus sukhti tubdil masawiya. Kalau orang itu punya pandangan suka kepada sesuatu, maka hanya melihat kepada keindahan yang ada pada sesuatu itu, hatta sesuatu itu buruk. Tapi karena dasar suka, maka tetap dia akan nak juga. Dan pandangan benci itu akan menyebabkan orang yang tidak suka kepada yang dibenci, walaupun yang dibenci memiliki 1001 keindahan. Puncanya bukan kepada apa yang dibenci atau apa yang disuka, tapi puncanya kepada orang yang benci atau orang yang suka. Paham dong? Qad tunkirul ainu dhaw'a syamsi min ramadin wa yunkirul famu ta'mal ma'i min saqami. Ada kalanya mata ini boleh mengingkari adanya matahari. Matahari jelas depan mata, terang apa semua. Enggak, tak nampak matahari. Mata kamu yang problem. Mata kamu yang sakit. Wa yunkirul famu ta'mal ma'i min saqami. Kadang-kadang orang minum air, pahit ini air. Airnya biasa, orang lain minum biasa. Tapi karena dia sakit, maka rasanya air nampak pahit. Dan dalam hal ini mereka hanya berdasarkan dengan hati yang tertutup daripada beriman. Mereka menafikan, mereka tuduh yang bukan-bukan kepada Nabi SAW.
Am yaquluna taqawwalah bal la yu'minun. Hakikatnya mereka tidak mau beriman atas apa yang disampaikan oleh Nabi. Mereka minta bukti diberitahu. Mereka minta mukjizat ditunjukkan mukjizat. Akhirnya mereka ingkar juga. Rukanah mencabar kepada Rasulullah, kalau kamu boleh kalahkan saya dalam bergusti, aku akan beriman kepada engkau. Rukanah ini seorang yang tak pernah terkalahkan dalam bergusti. Bergusti dengan Nabi, jatuh dikalahkan 3 kali. Kata Rukanah, sihir kamu adalah hebat sangat, katanya. Padahal dia kata tadi, kalau aku kalah, aku beriman. Falyatu bihaditsin mithlihi in kanu shadiqin. Kalau mereka betul atas tuduhannya kepada baginda Rasulullah SAW yang dikatakan Nabi mengada-ngadakan atau membuat syair, coba datangkan sepertinya. Falyatu bihaditsin mithlihi in kanu shadiqin. Kalau mereka betul jujur atas tuduhan mereka kepada baginda Rasulullah, hakikatnya mereka tidak boleh berbuat apa-apa untuk mendatangkan seperti Al-Quran yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW.